Cuando el alba despierta sobre las antiguas abadías y las campanas convocan al pueblo fiel a la oración, alzamos nuestros corazones hacia ti, bienaventurada Virgen María, arcano de la misericordia, llena de gracia y de clemencia, cuya humildad fue agradable ante los ojos del Altísimo, como el incienso perfuma el santo santuario. Ascienda también nuestra súplica delante del Señor. Como la lámpara permanece encendida junto al altar, permanezca viva la fe en quienes buscan tu amparo. Como el cirio vence la oscuridad de la noche, venza la misericordia toda dureza del corazón. Tú contemplaste el rostro del Redentor, guardaste en silencio los misterios del reino y conservaste cada palabra santa como precioso tesoro de eterna sabiduría. Enséñanos a caminar con mansedumbre, a practicar la caridad, a perseverar en la esperanza y a permanecer fieles bajo la voluntad divina. Cuando el peregrino desfallezca en el camino, concédele fortaleza. Cuando el afligido derrame sus lágrimas, concédele consuelo. Cuando el hogar conozca la tribulación, a florecer la concordia. Cuando el alma busque el perdón, alcance la abundancia de la misericordia celestial. Bajo las altas bóvedas del templo, entre salmodias y antiguas antífonas, los monjes elevan un cántico sin cesar. Los ecos recorren la piedra venerable, las lámparas iluminan el presbiterio y el incienso asciende lentamente como ofrenda agradable al Señor de los ejércitos. Ruega por quienes buscan reconciliación, por quienes desean volver al sendero recto, por quienes imploran clemencia en la hora de la prueba, por quienes anhelan vivir bajo la sombra del Altísimo. Que jamás se aparte de nosotros la gracia que fortalece, la providencia que sostiene, ni la misericordia que restaura. Bienaventurada Madre, refugio de los humildes, consuelo de los atribulados, esperanza de los peregrinos. Escucha la oración de tu pueblo, guarda nuestros pasos en el camino de la justicia y conduce nuestras almas hacia la paz que no tiene ocaso. Cuando llegue el ocaso de nuestros días, permanezcan encendidos los cirios del santuario, permanezca viva la oración de la Iglesia, permanezca firme nuestra confianza en Cristo, y mientras resuenen las campanas de los siglos, sea proclamada. Y las campanas convocan al pueblo fiel a la oración. Alzamos nuestros corazones hacia ti, bienaventurada Virgen María,
arcano de la misericordia, llena de gracia y de clemencia, cuya humildad fue agradable ante los ojos del Altísimo, como el incienso perfuma el santo santuario. Ascienda también nuestra súplica delante del Señor, como la lámpara permanece encendida junto al altar. Permanezca viva la fe en quienes buscan tu amparo, como el cirio vence la oscuridad de la noche. Venza la misericordia toda dureza del corazón. Tú contemplaste el rostro del Redentor, guardaste en silencio los misterios del reino y conservaste cada palabra santa como precioso tesoro de eterna sabiduría. Enséñanos a caminar con mansedumbre, a practicar la caridad, a perseverar en la esperanza y a permanecer fieles bajo la voluntad divina. Cuando el peregrino desfallezca en el camino, concédele fortaleza. Cuando el afligido derrame sus lágrimas, concédele consuelo. Cuando el hogar conozca la tribulación, a florecer la concordia. Cuando el alma busque el perdón, alcance la abundancia de la misericordia celestial. Bajo las altas bóvedas del templo, entre salmodias y antiguas antífonas, los monjes elevan un cántico sin cesar. Los ecos recorren la piedra venerable, las lámparas iluminan el presbiterio y el incienso asciende lentamente como ofrenda agradable al Señor de los ejércitos. Ruega por quienes buscan reconciliación, por quienes desean volver al sendero recto, por quienes imploran clemencia en la hora de la prueba, por quienes anhelan vivir bajo la sombra del Altísimo. Que jamás se aparte de nosotros la gracia que fortalece, la providencia que sostiene, ni la misericordia que restaura. Bienaventurada Madre, refugio de los humildes, consuelo de los atribulados, esperanza de los peregrinos. Escucha la oración de tu pueblo, guarda nuestros pasos en el camino de la justicia y conduce nuestras almas hacia la paz que no tiene ocaso. Cuando llegue el ocaso de nuestros días, permanezcan encendidos los cirios del santuario, permanezca viva la oración de la Iglesia, permanezca firme nuestra confianza en Cristo. Y mientras resuenen las campanas de los siglos, sea proclamada para siempre tu bienaventuranza, arcano de la misericordia, que conduces a los fieles hacia la infinita compasión del Señor. Cuando el primer resplandor del día
ilumina las torres del monasterio, y las campanas llaman a los fieles al santo oficio. Levantamos nuestras voces con humilde reverencia hacia ti, trono de la sabiduría, escogida desde antiguo por la voluntad del Altísimo. Bendita seas entre todas las generaciones, porque en tu seno floreció la palabra eterna. Bendita sea tu obediencia, que abrió las puertas de la esperanza. Bendita sea tu humildad, que confundió la soberbia del mundo. Bendita sea tu fidelidad, que permaneció firme junto a la cruz del Redentor. Enséñanos el camino de la prudencia, para no desviarnos por sendas engañosas. Haz que nuestros labios pronuncien palabras justas, que nuestras obras sean rectas ante el Señor, y que nuestro corazón permanezca dócil a la santa voluntad del Creador. Como los antiguos escribas copiaban con paciencia las sagradas escrituras bajo la luz del cirio, así graba en nuestras almas la verdad que permanece para siempre. Como el abad instruye a sus hermanos con mansedumbre y rectitud, haz que también nosotros caminemos por la senda de la verdadera sabiduría. Cuando la duda visite el espíritu, concédenos discernimiento. Cuando la confusión oscurezca el entendimiento, concédenos claridad. Cuando las decisiones sean difíciles, concédenos prudencia. Cuando la soberbia quiera levantarse, concédenos humildad para escuchar la voz del Señor. Resuenen las antiguas salmodías bajo las bóvedas de piedra, ardan los cirios delante del altar consagrado, ascienda el incienso como sacrificio de alabanza, y las campanas proclamen a toda hora la gloria del Rey de los cielos. Oh Madre llena de gracia, trono donde descansó la sabiduría eterna, guía a los gobernantes hacia la justicia, a los padres hacia la rectitud, a los maestros hacia la verdad, a los jóvenes hacia la virtud, y a todo el pueblo fiel hacia la paz que brota del Evangelio. Haz que jamás falte la prudencia en nuestros hogares, ni la caridad entre los hermanos, ni la esperanza en los días de tribulación. Que la providencia sostenga nuestras jornadas, que la misericordia fortalezca nuestras almas, y que la fe permanezca firme como los antiguos muros de las santas abadías. Y cuando llegue la hora del descanso, permanezcan encendidas las lámparas del santuario, permanezca viva la oración de la Iglesia, permanezca constante nuestra confianza en Cristo,
para que, guiados por tu maternal intercesión, alcancemos la verdadera sabiduría que vive y reina por los siglos de los siglos. Las campanas llaman a los fieles al santo oficio. Levantamos nuestras voces con humilde reverencia hacia ti, trono de la sabiduría. Escogida desde antiguo por la voluntad del Altísimo, bendita seas entre todas las generaciones, porque en tu seno floreció la palabra eterna. Bendita sea tu obediencia, que abrió las puertas de la esperanza. Bendita sea tu humildad, que confundió la soberbia del mundo. Bendita sea tu fidelidad, que permaneció firme junto a la cruz del Redentor. Enséñanos el camino de la prudencia, para no desviarnos por sendas engañosas. Haz que nuestros labios pronuncien palabras justas, que nuestras obras sean rectas ante el Señor, y que nuestro corazón permanezca dócil a la santa voluntad del Creador. Como los antiguos escribas copiaban con paciencia las sagradas escrituras bajo la luz del cirio, así graba en nuestras almas la verdad que permanece para siempre. Como el abad instruye a sus hermanos con mansedumbre y rectitud, haz que también nosotros caminemos por la senda de la verdadera sabiduría. Cuando la duda visite el espíritu, concédenos discernimiento. Cuando la confusión oscurezca el entendimiento, concédenos claridad. Cuando las decisiones sean difíciles, concédenos prudencia. Cuando la soberbia quiera levantarse, concédenos humildad para escuchar la voz del Señor. Resuenen las antiguas salmodías bajo las bóvedas de piedra. Ardan los cirios delante del altar consagrado. Ascienda el incienso como sacrificio de alabanza, y las campanas proclamen a toda hora la gloria del Rey de los cielos. Oh Madre llena de gracia, trono donde descansó la sabiduría eterna, guía a los gobernantes hacia la justicia, a los padres hacia la rectitud, a los maestros hacia la verdad, a los jóvenes hacia la virtud, y a todo el pueblo fiel hacia la paz que brota del Evangelio. Haz que jamás falte la prudencia en nuestros hogares, ni la caridad entre los hermanos, ni la esperanza en los días de tribulación. Que la providencia sostenga nuestras jornadas, que la misericordia fortalezca nuestras almas, y que la fe permanezca firme como los antiguos muros de las santas abadías. Y cuando llegue la hora del descanso, permanezcan encendidas las lámparas del santuario,
permanezca viva la oración de la Iglesia, permanezca constante nuestra confianza en Cristo, para que, guiados por tu maternal intercesión, alcancemos la verdadera sabiduría que vive y reina por los siglos de los siglos. Cuando el sol naciente dora las piedras del santuario y las antiguas campanas llaman al santo oficio, alzamos nuestra oración con temor y reverencia hacia ti, espejo de justicia, en quien resplandecen la humildad y la fidelidad al Señor. Bendita seas, Virgen bienaventurada, porque jamás se apartó de tus labios la verdad. Bendita seas, porque guardaste en silencio los misterios del Altísimo. Bendita seas, porque tu corazón permaneció puro. Como fuente cristalina que jamás se enturbia, haz que nuestros pasos no se aparten del camino recto, que nuestras manos obren con misericordia, que nuestros labios pronuncien palabras de paz, que nuestros pensamientos busquen siempre la verdad, y que nuestras obras sean agradables ante el tribunal del Rey eterno. Como el abad gobierna el monasterio con prudencia y mansedumbre, como el monje persevera en la regla, sin apartarse del santo camino, así permanezcamos firmes en la obediencia, constantes en la oración y abundantes en la caridad. Cuando el orgullo quiera levantar su voz, enséñanos la humildad. Cuando la injusticia pretenda prevalecer, fortalece nuestro ánimo. Cuando la tentación quiera desviar nuestros pasos, haznos recordar los santos preceptos. Y cuando llegue la hora de decidir, concédenos un corazón recto y fiel. Ardan los cirios delante del altar, perfume el incienso las bóvedas del templo. Resuenen las salmodias en los antiguos claustros, y las campanas proclamen sin descanso la gloria del Dios vivo, cuya justicia permanece por todas las generaciones. Ruega por los jueces para que juzguen con rectitud, por quienes gobiernan los pueblos, para que amen la verdad, por quienes administran los bienes, para que obren con honestidad, y por todos los fieles, para que vivan conforme al santo evangelio. Que nuestros hogares sean morada de concordia, que nunca falte el pan compartido con gratitud. Que la misericordia venza todo resentimiento, que la clemencia apague toda discordia, y que la providencia sostenga a quienes esperan
paciencia la voluntad del Altísimo. Al declinar la tarde, cuando el monasterio vuelva al silencio, permanezcan encendidas las lámparas del santuario. Permanezca constante la oración de los fieles, permanezca firme nuestra esperanza. Y mientras los siglos contemplen la obra del Señor, sea proclamada tu bienaventuranza, espejo de justicia que reflejas la santidad de Cristo y conduces a los humildes hacia la vida eterna. Y las antiguas campanas llaman al santo oficio. Alzamos nuestra oración con temor y reverencia hacia ti, espejo de justicia, en quien resplandecen la humildad y la fidelidad al Señor. Bendita seas, Virgen bienaventurada, porque jamás se apartó de tus labios la verdad. Bendita seas, porque guardaste en silencio los misterios del Altísimo. Bendita seas, porque tu corazón permaneció puro, como fuente cristalina que jamás se enturbia. Haz que nuestros pasos no se aparten del camino recto, que nuestras manos obren con misericordia, que nuestros labios pronuncien palabras de paz, que nuestros pensamientos busquen siempre la verdad, y que nuestras obras sean agradables ante el tribunal del Rey eterno. Como el abad gobierna el monasterio con prudencia y mansedumbre, como el monje persevera en la regla sin apartarse del santo camino, así permanezcamos firmes en la obediencia, constantes en la oración y abundantes en la caridad. Cuando el orgullo quiera levantar su voz, enséñanos la humildad. Cuando la injusticia pretenda prevalecer, fortalece nuestro ánimo. Cuando la tentación quiera desviar nuestros pasos, haznos recordar los santos preceptos. Y cuando llegue la hora de decidir, concédenos un corazón recto y fiel. Ardan los cirios delante del altar, perfume el incienso las bóvedas del templo, resuenen las salmodias en los antiguos claustros y las campanas proclamen sin descanso la gloria del Dios vivo, cuya justicia permanece por todas las generaciones. Ruega por los jueces para que juzguen con rectitud, por quienes gobiernan los pueblos, para que amen la verdad, por quienes administran los bienes, para que obren con honestidad,
y por todos los fieles, para que vivan conforme al santo evangelio, que nuestros hogares sean morada de concordia, que nunca falte el pan compartido con gratitud, que la misericordia venza todo resentimiento, que la clemencia apague toda discordia y que la providencia sostenga a quienes esperan con paciencia la voluntad del Altísimo al declinar la tarde. Cuando el monasterio vuelva al silencio, permanezcan encendidas las lámparas del santuario, permanezca constante la oración de los fieles, permanezca firme nuestra esperanza. Y mientras los siglos contemplen la obra del Señor, sea proclamada tu bienaventuranza. Espejo de justicia que reflejas la santidad de Cristo y conduces a los humildes hacia la vida eterna. Alzad vuestros cánticos, hijos de la Santa Iglesia, resuene la salmodia entre los antiguos claustros, arden los cirios delante del altar consagrado, y asciende el incienso como oblación agradable al Altísimo. A ti dirigimos nuestra humilde plegaria, Virgen bienaventurada, causa de nuestra alegría, consuelo de los fieles y esperanza de los peregrinos. Bendita seas entre todas las generaciones, porque el Señor puso sus ojos sobre tu humildad. Bendita tu obediencia, que abrió el camino de nuestra salvación. Bendita tu fidelidad, que permaneció firme en la hora del sacrificio. Bendita tu perseverancia, que jamás vaciló ante la voluntad divina. Haz florecer el júbilo donde habita el desaliento. Haz renacer la concordia donde hubo división. Fortalece a quienes caminan con fatiga. Sostén a quienes levantan sus manos en oración. Conduce a los extraviados hacia el sendero recto y conserva en nuestros corazones la paz que solamente procede del Señor. Como el abad exhorta con sabiduría a sus hermanos, como el monje persevera en la vigilia y la salmodia, como el lector proclama con reverencia las Escrituras, haz que también nosotros permanezcamos constantes en la fe recibida de nuestros mayores, sin apartarnos jamás de los santos mandamientos. Resplandezcan las lámparas del santuario, vibren las antiguas campanas sobre las altas torres, llénense de alabanza
las naves del templo y los pueblos reunidos proclamen con una sola voz las maravillas obradas por el Dios de Israel, cuya misericordia permanece por los siglos. Ruega por las familias para que vivan en concordia, por los ancianos para que sean fortalecidos en la esperanza, por los niños para que crezcan en la gracia, por quienes trabajan con rectitud, para que nunca les falte la providencia del cielo, y por todos los que buscan la verdad, para que encuentren descanso bajo el amparo del Señor. Sea abundante la caridad entre los hermanos, sea constante la oración en las abadías, sea venerado el santo evangelio, sean abiertos los corazones a la misericordia, permanezca viva la llama de la fe, como el cirio que arde sin cesar delante del altar. Oh Virgen gloriosa, causa de nuestra alegría, no permitas que desfallezca nuestra esperanza. Haz que nuestras jornadas transcurran en paz, que nuestras obras glorifiquen al Creador, que nuestras palabras sean prudentes, que nuestros pasos permanezcan firmes en el camino de Cristo, y que, terminada la peregrinación de esta vida, alcancemos el gozo eterno prometido a los justos, para cantar sin fin las alabanzas del Altísimo. Resuene la salmodia entre los antiguos claustros, arden los cirios delante del altar consagrado, y ascienda el incienso como oblación agradable al Altísimo. A ti dirigimos nuestra humilde plegaria, Virgen bienaventurada, causa de nuestra alegría, consuelo de los fieles y esperanza de los peregrinos. Bendita seas entre todas las generaciones, porque el Señor puso sus ojos sobre tu humildad. Bendita tu obediencia, que abrió el camino de nuestra salvación. Bendita tu fidelidad, que permaneció firme en la hora del sacrificio. Bendita tu perseverancia, que jamás vaciló ante la voluntad divina. Haz florecer el júbilo donde habita el desaliento, haz renacer la concordia donde hubo división. Fortalece a quienes caminan con fatiga, sostén a quienes levantan sus manos en oración. Conduce a los extraviados hacia el sendero recto y conserva en nuestros corazones la paz que solamente procede del Señor. Como el abad exhorta con sabiduría a sus hermanos, como el monje persevera en la vigilia y la salmodia, como el lector proclama con reverencia las Escrituras. Haz que también nosotros permanezcamos constantes en la fe recibida de nuestros mayores,
sin apartarnos jamás de los santos mandamientos. Resplandezcan las lámparas del santuario, vibren las antiguas campanas sobre las altas torres, llénense de alabanza las naves del templo, y los pueblos reunidos proclamen con una sola voz las maravillas obradas por el Dios de Israel, cuya misericordia permanece por los siglos. Ruega por las familias para que vivan en concordia, por los ancianos para que sean fortalecidos en la esperanza, por los niños para que crezcan en la gracia, por quienes trabajan con rectitud, para que nunca les falte la providencia del cielo, y por todos los que buscan la verdad, para que encuentren descanso bajo el amparo del Señor. Sea abundante la caridad entre los hermanos, sea constante la oración en las abadías, sea venerado el santo evangelio, sean abiertos los corazones a la misericordia, permanezca viva la llama de la fe como el cirio que arde sin cesar delante del altar. Oh Virgen gloriosa, causa de nuestra alegría, no permitas que desfallezca nuestra esperanza. Haz que nuestras jornadas transcurran en paz, que nuestras obras glorifiquen al Creador, que nuestras palabras sean prudentes, que nuestros pasos permanezcan firmes en el camino de Cristo, y que, terminada la peregrinación de esta vida, alcancemos el gozo eterno prometido a los justos, para cantar sin fin las alabanzas del Altísimo por los siglos de los siglos. Bajo el amparo de tu santo manto se congrega el pueblo creyente, mientras las campanas anuncian la hora de la oración y las antiguas abadías elevan su salmodia al Altísimo. A ti acudimos, Virgen purísima, vaso espiritual, elegido desde toda eternidad, para llevar en tu seno al Verbo hecho carne, fuente de toda gracia y salvación. Tu corazón permaneció limpio delante del Señor, como cáliz consagrado sobre el santo altar. Tu alma fue morada de la divina presencia, más preciosa que el oro, más resplandeciente que los cirios del santuario, más pura que el lino dispuesto para los sagrados misterios. Enséñanos a conservar un corazón sincero, a custodiar la verdad con fidelidad, a practicar la misericordia con alegría, a hablar con prudencia, a servir con humildad y a caminar con perseverancia por la senda que conduce a la vida eterna. Así como el monje guarda silencio en el claustro,
para escuchar la voz del Señor. Haz que también nosotros aprendamos a contemplar los misterios de la fe, que nuestras almas no se distraigan con aquello que aparta del bien, sino que permanezcan firmes en la santa obediencia. Sean abiertas las puertas del templo, arden los cirios sobre el altar, perfume el incienso la casa de Dios. Resuenen las antífonas en los viejos monasterios, y toda lengua proclame la gloria del Cordero, cuya misericordia permanece por todas las generaciones. Ruega por quienes desean vivir con rectitud, por quienes sirven a la Iglesia con fidelidad, por quienes trabajan con manos honradas, por quienes buscan la sabiduría del Evangelio, por quienes perseveran en la oración cotidiana, y por todos aquellos que esperan confiados la providencia del Padre Celestial. Haz que nuestras casas sean moradas de paz, que jamás falte el pan compartido con gratitud, que florezca la caridad entre hermanos, que la clemencia venza toda aspereza, que la paciencia fortalezca a los débiles, y que la esperanza permanezca encendida como lámpara que no se extingue ante el altar del Señor. Bendita seas, Virgen llena de gracia, porque aceptaste con humildad la voluntad divina. Bendita seas por tu constante fidelidad, bendita seas por tu maternal intercesión. Bendita seas porque conduces a los fieles hacia el conocimiento de Cristo, verdadero pastor de nuestras almas. Y cuando termine nuestra peregrinación sobre la tierra, recibe nuestras súplicas con bondad. Acompaña nuestro último tránsito con tu intercesión. Haz que nuestros labios pronuncien el santo nombre de Jesús, y concédenos alcanzar la morada eterna, donde cesa toda aflicción. La alabanza jamás termina, y los santos cantan sin descanso. Bajo el amparo de tu santo manto se congrega el pueblo creyente, mientras las campanas anuncian la hora de la oración, y las antiguas abadías elevan su salmodia al Altísimo. A ti acudimos, Virgen purísima, vaso espiritual elegido desde toda eternidad, para llevar en tu seno al Verbo hecho carne, fuente de toda gracia y salvación. Tu corazón permaneció limpio delante del Señor, como cáliz consagrado sobre el santo altar. Tu alma fue morada de la divina presencia, más preciosa que el oro, más resplandeciente que los cirios del santuario, más pura que el lino dispuesto para los sagrados misterios.
Enséñanos a conservar un corazón sincero, a custodiar la verdad con fidelidad, a practicar la misericordia con alegría, a hablar con prudencia, a servir con humildad y a caminar con perseverancia por la senda que conduce a la vida eterna. Así como el monje guarda silencio en el claustro para escuchar la voz del Señor, haz que también nosotros aprendamos a contemplar los misterios de la fe, que nuestras almas no se distraigan con aquello que aparta del bien, sino que permanezcan firmes en la santa obediencia. Sean abiertas las puertas del templo, arden los cirios sobre el altar, perfume el incienso la casa de Dios, resuenen las antífonas en los viejos monasterios, y toda lengua proclame la gloria del Cordero, cuya misericordia permanece por todas las generaciones. Ruega por quienes desean vivir con rectitud, por quienes sirven a la Iglesia con fidelidad, por quienes trabajan con manos honradas, por quienes buscan la sabiduría del Evangelio, por quienes perseveran en la oración cotidiana, y por todos aquellos que esperan confiados la providencia del Padre Celestial. Haz que nuestras casas sean moradas de paz, que jamás falte el pan compartido con gratitud, que florezca la caridad entre manos, que la clemencia venza toda aspereza, que la paciencia fortalezca a los débiles, y que la esperanza permanezca encendida como lámpara que no se extingue ante el altar del Señor. Bendita seas, Virgen llena de gracia, porque aceptaste con humildad la voluntad divina. Bendita seas por tu constante fidelidad, bendita seas por tu maternal intercesión. Bendita seas porque conduces a los fieles hacia el conocimiento de Cristo, verdadero pastor de nuestras almas. Y cuando termine nuestra peregrinación sobre la tierra, recibe nuestras súplicas con bondad. Acompaña nuestro último tránsito con tu intercesión. Haz que nuestros labios pronuncien el santo nombre de Jesús, y concédenos alcanzar la morada eterna, donde cesa toda aflicción. La alabanza jamás termina y los santos cantan sin descanso. La gloria del Altísimo por los siglos de los siglos. Resuenen las campanas de las santas abadías, proclámese la gloria del Altísimo en toda la tierra, y eleven los fieles sus corazones en reverente oración. A ti acudimos, Virgen Santísima, Torre de marfil, fortaleza de los creyentes, amparo de los humildes,
y refugio de cuantos confían en la misericordia del Señor. Como la torre permanece firme ante los vientos, sin ser conmovida por la tormenta, así permaneciste constante en la fe, guardando en silencio los santos misterios, con el corazón siempre dispuesto a cumplir la divina voluntad. Levanta nuestros espíritus cuando desfallezcan, fortalece nuestras manos para la obra buena. Afirma nuestros pasos en el sendero de la justicia. Haz perseverantes a quienes buscan la verdad y conserva en nosotros la paz que Cristo concede a sus discípulos. Así como los antiguos monasterios levantan sus muros hacia el cielo, haz que nuestras almas se eleven en continua oración. Como el abad conduce con prudencia a sus hermanos, guíanos por el camino de la rectitud. Como el monje persevera en la vigilia nocturna, concédenos constancia en la fe y fidelidad a los santos preceptos. Ardan sin cesar los cirios del santuario, perfume el incienso la casa del Señor. Resuenen las antífonas bajo las altas bóvedas, sea proclamado el santo evangelio con veneración. Y toda la iglesia bendiga el nombre de aquel que reina por los siglos de los siglos. Ruega por quienes custodian sus hogares con amor, por quienes velan durante la noche, por quienes protegen a los débiles, por quienes sirven con humildad a sus hermanos, los peregrinos que caminan con esperanza, y por cuantos buscan un refugio seguro bajo la providencia del Altísimo. Haz que nuestras familias permanezcan unidas, que florezca la concordia entre los pueblos, que la misericordia venza toda dureza del corazón, que la caridad sea abundante en nuestras obras, que la paciencia sostenga nuestras jornadas, y que la confianza en Dios jamás se aparte de nosotros. Bendita seas, Virgen gloriosa, porque permaneciste firme junto a la cruz. Bendita seas por tu inquebrantable fidelidad. Bendita seas por tu maternal protección. Bendita seas porque nunca abandonas a quienes invocan tu santo nombre con humildad y sincera devoción. Y cuando las campanas anuncien el fin de nuestra peregrinación, permanezcan encendidas las lámparas del santuario, permanezca viva la oración de la iglesia, permanezca firme nuestra esperanza en Cristo, para que, acogidos bajo tu santa protección, alcancemos la morada eterna, donde los santos alaban sin descanso
al Cordero vencedor, por los siglos de los siglos. Amén. Y eleven los fieles sus corazones en reverente oración. A ti acudimos, Virgen Santísima, torre de marfil, fortaleza de los creyentes, amparo de los humildes y refugio de cuantos confían en la misericordia del Señor. Como la torre permanece firme ante los vientos, sin ser conmovida por la tormenta, así permaneciste constante en la fe, guardando en silencio los santos misterios, con el corazón siempre dispuesto a cumplir la divina voluntad. Levanta nuestros espíritus cuando desfallezcan, fortalece nuestras manos para la obra buena, afirma nuestros pasos en el sendero de la justicia, haz perseverantes a quienes buscan la verdad y conserva en nosotros la paz que Cristo concede a sus discípulos, así como los antiguos monasterios levantan sus muros hacia el cielo. Haz que nuestras almas se eleven en continua oración, como el abad conduce con prudencia a sus hermanos. Guíanos por el camino de la rectitud, como el monje persevera en la vigilia nocturna. Concédenos constancia en la fe y fidelidad a los santos preceptos. Ardan sin cesar los cirios del santuario, perfume el incienso la casa del Señor. Resuenen las antífonas bajo las altas bóvedas, sea proclamado el santo evangelio con veneración. Y toda la iglesia bendiga el nombre de aquel que reina por los siglos de los siglos. Ruega por quienes custodian sus hogares con amor, por quienes velan durante la noche, por quienes protegen a los débiles, por quienes sirven con humildad a sus hermanos, por los peregrinos que caminan con esperanza, y por cuantos buscan un refugio seguro bajo la providencia del Altísimo. Haz que nuestras familias permanezcan unidas, que florezca la concordia entre los pueblos, que la misericordia venza toda dureza del corazón, que la caridad sea abundante en nuestras obras, que la paciencia sostenga nuestras jornadas, y que la confianza en Dios jamás se aparte de nosotros. Bendita seas, Virgen gloriosa, porque permaneciste firme junto a la cruz. Bendita seas por tu inquebrantable fidelidad. Bendita seas por tu maternal protección. Bendita seas porque nunca abandonas a quienes invocan tu santo nombre con humildad y sincera devoción. Y cuando las campanas
anuncien el fin de nuestra peregrinación. Permanezcan encendidas las lámparas del santuario, permanezca viva la oración de la iglesia, permanezca firme nuestra esperanza en Cristo, para que, acogidos bajo tu santa protección, alcancemos la morada eterna, donde los santos alaban sin descanso al Cordero vencedor, por los siglos de los siglos. Amén. Ábranse las puertas del santo santuario, entren los fieles con corazón contrito, y eleven los monjes su antigua salmodia, y sea bendecido el nombre del Altísimo por todas las generaciones. A ti dirigimos nuestra oración, Virgen Santísima, puerta del cielo, esperanza de los creyentes y consuelo de quienes perseveran en la fe. Tú mostraste al mundo al Salvador prometido, luz verdadera que jamás conoce ocaso. Por tu humilde obediencia floreció la redención y la misericordia descendió sobre la tierra. Por ello acudimos confiados a tu intercesión, como peregrinos que anhelan contemplar la Jerusalén celestial preparada por el Señor. Guía nuestros pasos por senderos de justicia, haz rectas nuestras decisiones, mantén firme nuestra esperanza. Fortalece nuestra fe en los días de prueba, aseverante nuestra oración, y concede que nunca se aparte de nosotros la gracia que sostiene a quienes esperan en la providencia del Dios eterno. Como el peregrino avanza hacia el santuario sin volver su mirada al camino recorrido, haz que también nosotros caminemos con el corazón puesto en las promesas divinas. Como el abad conduce a su comunidad por la senda de la obediencia, condúcenos hacia Cristo, único pastor de nuestras almas. Sean encendidos los cirios sobre el altar, perfume el incienso la casa del Señor, resuenen las campanas desde las torres antiguas, canten los fieles con humilde reverencia, y la iglesia entera proclame con alegría las maravillas del Rey de los cielos, cuya gloria permanece por los siglos. Ruega por quienes emprenden su peregrinación, por quienes buscan la verdad con corazón sincero, por quienes sirven al prójimo con caridad, por quienes sostienen a sus familias con honradez, por los ancianos perseverantes en la oración, por los niños que aprenden el santo evangelio, y por todos aquellos que desean alcanzar la bienaventuranza prometida a los justos. No permitas que la desesperanza encuentre morada en nosotros.
haz florecer la paciencia en nuestras jornadas, la misericordia en nuestras obras, la humildad en nuestras palabras, la concordia entre los hermanos y el santo temor de Dios en nuestros corazones, para que cada día sea vivido como ofrenda agradable al Creador. Bienaventurada Virgen María, puerta del cielo, recibe nuestras súplicas con bondad maternal. Acompaña nuestros pasos hasta el último día. Haz que permanezcamos fieles al Evangelio, que nuestros labios nunca cesen de bendecir a Cristo. Y cuando termine la peregrinación de esta vida, concédenos entrar en la morada eterna, donde los santos, los mártires y los ángeles alaban sin fin al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo, por los siglos de los siglos. Y eleven los monjes su antigua salmodia, y sea bendecido el nombre del Altísimo por todas las generaciones. A ti dirigimos nuestra oración, Virgen Santísima, puerta del cielo, esperanza de los creyentes y consuelo de quienes perseveran en la fe. Tú mostraste al mundo al Salvador prometido, luz verdadera que jamás conoce ocaso. Por tu humilde obediencia floreció la redención y la misericordia descendió sobre la tierra. Por ello acudimos confiados a tu intercesión. Como peregrinos que anhelan contemplar la Jerusalén celestial preparada por el Señor. Haz rectas nuestras decisiones, mantén firme nuestra esperanza. Fortalece nuestra fe en días de prueba. Haz perseverante nuestra oración y concede que nunca se aparte de nosotros la gracia que sostiene a quienes esperan en la providencia del Dios eterno. Como el peregrino avanza hacia el santuario sin volver su mirada al camino recorrido, haz que también nosotros caminemos con el corazón puesto en las promesas divinas. Como el abad conduce a su comunidad por la senda de la obediencia, condúcenos hacia Cristo, único pastor de nuestras almas. Sean encendidos los cirios sobre el altar, perfume el incienso la casa del Señor, resuenen las campanas desde las torres antiguas, canten los fieles con humilde reverencia, y la iglesia entera proclame con alegría las maravillas del Rey de los cielos, cuya gloria permanece por los siglos. Ruega por quienes emprenden su peregrinación, por quienes buscan la verdad con corazón sincero, por quienes sirven al prójimo con caridad, por quienes sostienen a sus familias con honradez, por los ancianos perseverantes en la oración,
por los niños que aprenden el santo evangelio, y por todos aquellos que desean alcanzar la bienaventuranza prometida a los justos. No permitas que la desesperanza encuentre morada en nosotros. Haz florecer la paciencia en nuestras jornadas, la misericordia en nuestras obras, la humildad en nuestras palabras, la concordia entre los hermanos y el santo temor de Dios en nuestros corazones, para que cada día sea vivido como ofrenda agradable al Creador. Bienaventurada Virgen María, puerta del cielo, recibe nuestras súplicas con bondad maternal. Acompaña nuestros pasos hasta el último día. Haz que permanezcamos fieles al Evangelio, que nuestros labios nunca cesen de bendecir a Cristo. Y cuando termine la peregrinación de esta vida, concédenos entrar en la morada eterna, donde los santos, los mártires y los ángeles alaban sin fin al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo, por los siglos de los siglos. Amén.